Tang salo Mongia kami RD bolong bising kwlaijak Montang Valley o bwskangni 2 October o Mahatma Gandhi achaima salno twiwi tini sap sutra khlaijakha. Obo hai kheno o Montang Valley ni kwrwng kwrwng jagao botol tei kwbangma manwi kwlaijak tongmarokno sap sutra khlai laikha. Oro phai manjakha Telamora ni SDPO Prasun Kanti Tripura. Obono karwibo BAC chairman Sunil Debbarma tei Telamora ni police adhikarirok kwbangmano manjakha. Bo jagani wngwi khailaikha. Chwng tini Mongia kami chini jotto twi plus chini SDPO saheb Teliamurani chwng Montang Valley o kaisa swchhota chwng khlaikha. Oroni jotto asole chini public rok kwbangma baksa bibhinno jinis chamani, besirbhag plastic jinis, je kunu cover plastic, obo jate dusito wngya twi khai chwng oro tini pura puri chwng oro poriskar khlai saphai khailaikha. Oro chwng jotono block ni staff joto tongo, ebong SDPO saho chwng khaikha thangnai chwng block o bo khai tongo, omo hai kheno bwskang chwng teibo omo hai khainai, jate ei je plastic omorokno poriskar khlaiwi chwng bahai khe mukto khlai man, omono chwng nai tongo. Obo to chwng bo praino sai tongo, asole o je plastic rokno chwng kwrwksa jaga, bibhinno jaga thang khe khiklaiyawi kwrwksa jaga o khlaiwi dustbin tongo, dustbin o khai khibi kaham khe hamnai, jate o lengkano lama o khibi kaham khe omo bibhinno hamya wng thango jinis, gele thangya, sok khibna nango rung rungwi obono.